Saib ntawm no, tus txiv yuav niam yau los lawv sib ntaus. Coj nej mus saib, lawv sib ceg muaj ceem tas. Lawv tus txiv pais yuav niam yau los, mas lawv tus poj niam chim tas tas. Saib, saib, saib. Saib, saib. Chim tas tas, loj ntaus poob tawg tag li. Niam yau tus qaum lub hnab na tsis lus lus no. Niam loj tus tau tus no. Txawm li cas los tau tham tij ua siab loj thiab koj yuav tau los nyoog hlub ob leeg tsis coj mus ua piam tag rau nws tus poj laib no ntshe nws coj puag nram hav cab los xwb na. Saib, saib, txaus ntshai tiag. Saib, nej cov txiv neej tau txhob yuav niam yau. Nej paub tias cov ua niam loj mob siab npaum li cas. Saib, saib. Niam loj chim tau saib. Khiav tom no me nyuam yau, khiav plaws lawv sib ntaus rau nej. Khiav tom no. Khiav, khiav lawv sib ntaus rau nej. Khiav me nyuam yau, khiav tom no. Saib, nej cov txiv neej yuav niam yau, poj niam mob siab mus no. Txawm li cas peb coj los ces muaj tshuav peb ua kwv tij coob leej thiab mas. Muab koj tus pas cia. Saib, saib. Peb yuav los txog lawm ces plaub ntug los yeej yuav tuaj na, tsis pub yuav plaub ntug yeej tuaj khi peb ces li cas los peb yeej saib, nws tuaj saib coob no. Hnub no Hmoob yuav ua plaub tuaj rau peb na, tsis pub yuav Hmoob tuaj ua plaub rau peb ces tsis pub los hauv tsev li os, yog hais tias tseem los ces seb nws yuav mus nyob qhov twg xwb na. Seb nws niam nws txiv nyob qhov twg koj cia li xa mus, koj cia li nrhiav nyiaj xa na, koj tsis txhob hais tias koj yuav muab kuv pob nyiaj xa na. Nws tsis mus ntawm koj na. Muab cas peb mam hais, nej hais los kuv tsis yuav na, hnub no na, kuv tsis yuav nej hais lawm na. Nej hais ntau zaus lawm na, nej cov kwv tij no hais yeej tsis tau nws na. Yog hais tias nej yuav hais ces nej cov tij no kaw xwb na, yog nws yeej tsis kaw nws ces kuv tsis yuav nws hnub no li hos. Tag lub tsev no na, tas txhua yam lub neej no kuv tsis muaj tag na, hnub no nws tseem mus coj nws coj, tshuav cov coj peb mam li hu lawv tuaj nrog peb sib tham. Seb koj yuav, yuav seb koj tus ntshai tiag, ntshai tas. Txhob yuav niam yau, yuav niam yau txaus ntshai mus no. Niam loj mob siab heev li. Phem tshaj plaws li. Nws twb lam ntau ntau qhov no kuv hais tias nws yeej tsis tham tsis yuav, hnub no nws tseem coj kiag los thiab na. Hnub no cas nws pom kuv tsis pom tau kuv tsis hais. Yuav tsis yuav twb yuav tau los txog txij no lawm ces cia nws yuav mus saib nws ho zoo mus. Saib, saib. Me nyuam yaus tuaj saib puag lug. Me nyuam yaus tuaj saib coob kawg. Nyob muaj neej muaj tsa na, cas nws saib tsis tau kuv, ua cas nws yuav, ua cas nws ho tsis yuav peb cov ub ntam ntej, tam no kuv tsis zoo, ua cas nws ho tsis hais. Nej tsis txhob hais na, yog nej hais ces seb nej puas kho kom kuv zoo li thaum kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob xwb no na. Ces kuv tso kiag nws mus xwb tiag. Txawm li cas los twb yuav txog niaj hnub no lawm ces twb coj los txog no ces plaub ntug yuav khi ces kom tsis muab koj tus pas los cia, cia nkawd pais hauv tsev. Mam li tham nyab, muaj kwv tij os, muab koj tus pas cia. Nws ho yuav los lawm ces no kwv tij mam sib tham seb nws yuav ua li cas. Li cas los koj twb coj los txog ces ua hnub ncaj hnub nab ntug na, hnub niam loj los hlub sib npaug, hnub niam yau los hlub sib npaug na. Txhua Muaj yam koj lees rau kuv tag no yog koj yuav txiv yau los ces koj tsis tawm dawb do mus na. Li kuv tej khaub ncaws ntawm koj los, tej koj yog kuv niam kuv txiv li nyiaj kuv yuav rau koj tham xwb na. Saib seb niam loj tsis kwv tawv. Saib, nej cov txiv neej os txhob yuav yuav niam yau, yuav niam yau mas niam loj mob siab heev. Ua, txaus ntshai tawv. Nej cov es twb thaij lawm nej na, tsam ces nej xov tooj dhia, nej tsis tau pom dua nyob sib ntaus li, nej cov tuaj thaij thiab. Lawv tus niam loj mob siab, peb tuaj thaij lawm. Kuv tsis yuav na, hnub no yog hais tias nws yuav yuav ces nws kav tsij coj nws tus poj laib tias hle kuv cov khaub ncaws los. Kuv tsis yuav na. Kuv tsis yuav koj hais na, yog hais tias koj yuav koj yeej muaj kev Kuv tsis pub nws nyob kuv tsev na, koj tsis mus coj koj tus, coj koj tus nyob kuv tsev na. Koj tsis los na. Koj tsis coj koj tus poj laib tuaj los nrog kuv tsev li. Kav tsij coj los hauv tsev. Tsev no yog kuv lub na, tsis yog nws lub na. Neb kav tsij qhib hauv rooj, yeej nkawd pais los hauv tsev. Tam sim no ces tsis paub tseem ntawm no tsis thooj na. Yog no ces txhua yam yog koj txhaum no ces thiab koj yuav ua li cas hnub no na.